Si se fijan, los niños están allá abajo y no hay por dónde pasar. Bueno, mi gente, estamos tratando de buscar un lugar para cruzar al otro lado y poder llegar más cerca de la cascada. Y mire con lo que me encontré. ¡Qué bonito, qué bonito, qué bonito! Una hermosa cascada.